dalam ayat wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Nah iki kula takon dhisik. Jenengan wis ngerti dereng artine niki Bapak-bapak Ibu? Kalau jenengan baca Yasin, wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Nah, bahkan surat tarawih ana sing maca ayat niki nggih. Pada rakaat kedua. Salamun kaulan min rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Bapak memang apalen iku tok apa ngarah cindeke kalau orang ngerti. Tapi ini sering dibaca. Pada kesempatan pagi hari ini kemarin sudah saya sampaikan supaya nyambung ceritanya, bahwa salamun kaulan min rabbir rahim sebagai ucapan salam dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada para penghuni surga yang pada saat itu sedang menikmati berbagai macam kenikmatan dalam surga. Pada saat para penghuni surga sedang menikmati kenikmatannya ada dalam surga, mereka sesuai dengan pasangannya masing-masing. Wong lanang siji niku pasangane 70 loro, bidadarine 70. Kemudian istri dari dunia niku jumlahe ana loro. Kados niku nggih Pak. Mulane sing sregep boleh pada maring masjid. Niki besok kados niku ganjarane. Kemudian ketika mereka sedang menikmati kenikmatan, datanglah cahaya di mana yang datang itu adalah Allah Subhanahu wa taala dengan wujudnya. Kemudian Allah menyatakan, "Assalamu alaikum ya ahlal jannah." Assalamu alaikum ya ahlal jannah. Nah ini kesini maksud kesejahteraan, salam kesejahteraan semoga terlimpah atas kalian semua wahai para penghuni surga. Siapakah penghuni surga? Di antara para penghuni surga niku jamaah Baitul Hamid Jalan Kupilang. Karena dengan senang hatinya niku memakmurkan Masjid Baitul Hamid. Mengatakan nggih, Allahumma amin. Mbok pada kepen mlebu surga mbok. Nah, kita mudah-mudahan besok kaya mlebu surga nggih. Dengan assalamu alaikum ya ahlal jannah. Semoga kesejahteraan senantiasa terlimpah atas kalian semua wahai para penghuni surga. Apakah kalian semua merasa puas dengan apa yang sudah kami berikan kepadamu? Nah tentunya jawabnya, wahai Allah, sungguh kami sangat puas dengan apa yang telah Engkau berikan kepada kami sekalian. Niki untuk para penghuni surga, dan ini terangna niku teng surga napa mawon nggih. Nah kemudian di samping itu juga Allah menyebutkan dalam ayat seterusnya, wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Artinya napa niku? Wamtazu, dan menyingkirlah kamu, memisahkan dirilah kamu sekalian. Yauma, pada hari ini, ayyuhal mujrimun, wahai orang-orang yang banyak melakukan Nah, besok nang Gusti Allah niku kan niku. Ketika para penghuni surga dikatakan assalamualaikum ya ahlal jannah, sebaliknya kepada orang-orang yang banyak dosa, orang-orang munafik, orang-orang kafir, dan orang-orang yang banyak sekali dosanya disebutkan wamtazul yauma ayyuhal mujrimun, menyingkirlah kalian semua, memisahkanlah diri kalian semua, berpisahlah diri kalian semua pada hari ini dari orang-orang yang soleh. Wahai orang-orang yang banyak dosa, menyingkirlah kalian semua pada hari ini dari orang-orang yang soleh. Jadi dipisahkan. Lah maka ketika datang seperti ini niku seperti apa? Yang dimaksud niku seperti kehidupan di dunia niki, Bapak-bapak Ibu sekalian. Bukankah ketika kita teng dunia niki kan antara wong sing apik, wong sing bener, wong sing ora bener, kabeh kan kumpul dadi siji dalam satu tempat nggih Bapak-bapak Ibu. Misalkan dalam satu wilayah ya ana wong sing bener, ana wong sing ora bener. Ana wong sing ahli ibadah, ya ana wong sing ahli maksiat. Kan ketiga nggih. Bahkan kadang-kadang
wong sing ahli maksiat sangat dekat dengan wong ahli ibadah. Dadi kanca sing apik. Seorang preman bisa mengatakan nyong kayak tapi kancaku kiai-kiai. Lah, tapi dheweke preman. Ana maning sing kiai ngomongnya nyong walaupun kiai pirang-pirang preman sing dadi balaku. Niki teng dunya nggih. Maka kejadian di akhirat bagaimana? Kejadian di akhirat nggih mien besok niku nggih. Wong-wong ketika dihisabkan bareng-bareng antara sing apik karo sing jahat. Dalam yaumil hisab niku sudah terangkan. Jadi ngaji niki kudune wis nyambung gitu wingi gitu. Dadi kula ora bola-bali bulan bali niki lah niki. Insyaallah ajeg bae sing ngaji niki nggih. Ajeg malah kurang caranya kok. Nek ajeg mendingan akeh ajeg akeh. Niki lah ini maka kemudian bagaimana? Menyingkirlah kalian semua pada hari ini wahai orang-orang yang banyak dosa. Datanglah malaikat Zabaniyah. Sinten malaikat Zabaniyah? Malaikat Zabaniyah niki yang ditugasi oleh Allah. Tugasnya apa niku? Tugasnya kon ngurusi wong sing jahat-jahat. Niki malaikat datanglah malaikat Zabaniyah untuk memisahkan. Pisah. Aja ngumpul. Ketika disebutkan ayyuhal mujrimun, orang-orang yang banyak dosa niki pripun? Ya Zabaniyah, wahai Zabaniyah, amhiluna, berikanlah aku tangguh barang sebentar. Biarlah aku bisa bertemu dengan orang-orang sebelum aku berpisah. Bapak-bapak Ibu, perhatikan betul-betul ayat niki nggih. Bu, Pak, betul-betul perhatikan ayat niki. Berpisahlah kalian semua pada hari ini wahai orang-orang yang dosa. Karena apa? Seorang suami kelak bisa juga berpisah dari istrinya karena mungkin suaminya soleh sementara istrinya ahli selingkuh. Bisa juga mungkin seorang istri masuk surga berpisah dengan suaminya karena apa? Istrinya sangat solihah sementara suaminya orang genah. Nggih. Kan pirang-pirang teng negeri kita niki istrinya rajin puasa, rajin sholat, rajin masjid, rajin ngaji, rajin tahajud, rajin ibadah. Sementara sing lanang alah bergajul nggih. Sholat ora tahu, mangsane bulan puasa atau puasa, kon sholat angel dan sebagainya. Maka ingat-ingatlah pada saat dikatakan seperti itu bagaimana sedihnya seorang suami akan berpisah dengan istrinya. Bukan hanya itu saja, seorang bapak akan berpisah dengan anaknya. Karena apa? Mungkin anaknya soleh-soleh kabeh nggih, anaknya ahli ibadah sementara bapaknya ora tong ibadah. Kan juga kejadian ini banyak ya. Dua bapak ibune niku ora tong salat. Gimana tuh? Nggih, puasa mungkin juga orang nih bapaknya, tapi anaknya jadi sing soleh-soleh. Kan juga wonten kata niku nggih. Anaknya ke soleh-soleh. Kemudian bagaimana? Berpisahlah kalian semua wahai seorang ayah dengan anaknya. Seorang ayah akan berpisah dengan anaknya, anaknya berpisah dengan ayahnya. Apalagi saya katakan, menyingkirlah wahai saudara-saudara kalian, dulurmu, kakangmu pisah sekang adine. Kakangnya sing sekandung nggih, tunggal bapak, tunggal ibu, harus berpisahlah kalian semua. Karena apa? Di antara anak-anak yang banyak niku anak-anak sing soleh, anak-anak sing ora soleh. Kan bisa juga kejadian niku kita dunia niki. Lah besok niku disuruh berpisah, betapa sedihnya akan mengalami perpisahan. Karena apa? Sekali hari itu berpisah, maka entah kapan bakal ketemu, mungkin tidak akan ketemu lagi selama-lamanya. Maka dari itulah niki para mujrimun niku sebutkan amhiluna, wahai Zabaniyah, berikanlah aku tangguh barang sebentar, biar aku menemui saudara-saudaraku, biar aku menemui istriku, biar aku menemui suamiku, biar aku menemui anak-anakku, biar aku menemui saudara-saudaraku, bu gedeku, niniku dan lain sebagainya. Kemudian bagaimana? Malaikat Zabaniyah memohon izin pada Allah. Wahai Allah, ini para pendurhaka niki meminta ditangguhkan. Bagaimana wahai Allah? Maka Allah mengizinkan. Izinkan saja, diizinkan. Maka apa? Para pendurhaka niki sibuk goleti sedulur-dulure. Seorang istri goleti suaminya, seorang suami goleti istrinya, seorang ayah goleti anaknya goleti bapaknya, sebaliknya kados niku.
ngene iki kanca-kancane golet kanca-kancane, kanca dekate golet kanca dekate. Besok kados niku. Kemudian bagaimana? Setelah bertemu dengan saudara-saudara yang dicari, mereka berpelukan dengan erat kayak teletabis. Berpelukan pada tangis-tangisan iki, nangis yang sejadi-jadinya. Kapan niku nangis iki? Pada saat niku golek nangis niku bapak-bapak ibu sekalian ketika mau berpisah 40 tahun lamanya kur tangis-tangisan jalaran arep berpisah niki. Bertangis-tangisan aduh nyong mlebu neraka kowe mlebu surga, aduh nyong kapan arep ketemu kowe maneh. Ya, terus niku nggih pada tangis-tangisan seorang istri terhadap suaminya, suami terhadap istrinya. Mulane ngerpisan iki jamaah Baitul Hamid pada mlebu surga kabeh ya, bapak-bapak ibu-ibu nggih. Jenengan bapake karo istrinya, anak-anake pada mlebu surga. Jadi besok bisa muttaqiina al-araiki lagi. Bisa duduk bersandar nggih bareng-bareng keluargane. Betapa indahnya nggih. Bagaimana sedihnya mulane wong-wong mujrimin niku merasa sedih banget ya, sedih karena sekali dia sudah masuk neraka, apa yang akan terjadi? Mlebu neraka niku enggak sing suwe banget niki. Dikatakan dalam surat Amma Yatasaalun nggih. Labisina fiha ahqaba la yadukuna fiha bardaw wala syaraba. Nah niki mereka akan tinggal di dalam neraka berabad-abad lamanya. Labisina fiha ahqaba. Para penghuni surga ini akan para penghuni neraka ini akan tinggal di dalam neraka niku suwene berabad-abad. Sahabat Ali ketika ditanya, "Wahai Ali, yang dimaksud 1 abad itu bagaimana?" Ali mengatakan 1 abad di neraka kelak atau di surga kelak, 1 abad suwene pada baik karo 80 tahun. Seabad pinten? Ger abad dunia pira seabad? 100 tahun nggih. Ger abad besok akhirat 1 abad niku 80 tahun. Kemudian berapa 1 tahunnya? 1 tahunnya sama 12 bulan. Berapa 1 bulannya berapa hari? 1 harinya sama 1 bulannya sama 30 hari. Kados niku nggih. Kemudian berapa niku dalam setiap harinya? Dikatakan hanya saja dalam 1 hari teng surga atau neraka sama halnya dengan kehidupan di dunia 1000 tahun suwene. Pak, 1 hari teng surga atau neraka teng akhirat pada bae suwene kaya nang dunya 1000 tahun suwene. Lah niku padahal akan tinggal napa niku ahqaba niku berabad-abad di mana di dalamnya tidak pernah mengalami rasa senang, nyaman. Kados niku nggih. Di dalamnya niku tidak pernah merasakan kados niku. La yadukuna fiha bardaw wala syaraba. Tidak akan pernah merasakan rasa kayak apa adem, kayak apa enak mboten. Niku teng neraka mulane niki berpisah. Ketika mau berpisah golek rangkulan kenceng banget karena apa? Mereka saling tangis-tangisan, nangis mawon ngantos 40 tahun boleh nangis karena mau berpisah. Kemudian bagaimana? Setelah berpisah nangis selama 40 tahun itu dikatakan wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Niki ayat niku kados niku. Ketika mereka sedang tangis-tangisan karena merasa dirinya akan berpisah dengan keluarganya, maka kemudian mengundang, berserulah zat yang menyerukan kepada orang-orang yang diserukan, yaitu yang mengundang niku Allah Subhanahu wa taala. Ketika mereka sedang berpeluk-pelukan nangis selama 40 tahun lamanya, maka kemudian Allah memanggil, wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Menyingkirlah, berpisahlah pada hari ini wahai orang-orang yang banyak dosa. Dan pada saat mereka saling melepaskan bagaimana niki sing seneng karo sing susah niki, maka Allah menyebutkan kata niku wamtazul yauma ayyuhal mujrimun.
Niku kados niku nggih bapak-bapak ibu-ibu, dengan baca Yasin kemutane kados niku. Maka menyingkirlah antara orang-orang yang soleh yang akan masuk surga dan menyingkirlah di antara orang-orang yang akan masuk neraka. Kemudian dipimpin oleh malaikat Zabaniyah. Niki nggih urusan kados niku. Kemudian bagaimana? Kemudian orang-orang yang soleh akan mengambil jalannya ke jalan yang sebelah kanan menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara orang-orang yang banyak dosa berjalan menuju jalan yang arahnya sebelah kiri, di mana sebelah kiri niki dikatakan masuk ke dalam neraka. Bapak-bapak ibu, tadi sudah saya bacakan wakilnya ya. Wa kuntum azwajan salasa fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah wa ashabul mas'amati ma ashabul mas'amah. Artinya napa niku bapak-bapak ibu-ibu? Ngerti mboten niku artine? Mboten maning. Lah niki mulane Al-Qur'an niku betul-betul jenengan gelem memahami, mengetahui, gelem ngaji, janjane niku perkara yang sangat dahsyat iki. Seandainya menceritakan kenikmatan gini, kenikmatan niku bukan tipu-tipu karena Allah yang menyampaikan. Mesti bener ya, jika Allah menceritakan tentang dahsyatnya kelak siksaan di akhirat, ya memang seperti itu. Allah menyatakan wa kuntum azwajan salasa, kalian semua kelak di dalam hari akhirat atau hari kiamat kalian akan tergolong menjadi 3 golongan. Kalian akan dipisahkan menjadi 3 golongan. Katiku nggih, wa kuntum azwajan salasa. Fa ashabul maimanati ma ashabul maiman. Golongan pertama adalah golongan sebelah kanan. Golongan kanan, di mana golongan kanan ini sungguh beruntunglah orang-orang yang berada di golongan yang golongan kanan iki sing suruh berpisah tadi, sing apik-apik nang golongan kanan mlaku menuju jalan yang sebelah kanan, di mana jalan itu tembusnya maring surga. Sementara wamtazil yauma ayyuhal mujrimun, mengambil jalan yang sebelah kiri, di mana sebelah kiri ini menuju jalan yang sangat menyengsarakan, yaitu jalan neraka. Jadi besok atas ini sudah disebutkan semuanya. Nih bapak-bapak ibu sekalian. Kemudian apa yang terjadi? Para penghuni neraka, calon penghuni neraka niki nggih, para mujrimun niku dibagi menjadi 3 golongan juga. Pinten bapak-bapak ibu? Berapa? 3 golongan. Sing arep pada mlebu neraka niku terpisah jadi 3 golongan. Pertama, golongane wong tua-tua. Pak, Bu, jenengan isi nom apa wis tua? Sing cilik cedak niku. Lah niki. Golongane wong tua niki terkumpul dari satu, tua-tua kabeh. Setelah golongane wong tua-tua sing arep pada mlebu neraka niki, tapi aja jenengan nggih, bapak-bapak ibu nggih. Jenengan niki wong-wong sepuh sing bakal jadi penghuni surga nggih, karena jenengan apa ya niki insyaallah memakmurkan masjid salah satu di antara nggih bapak-bapak ibu. Wong tua-tua di belakang orang-orang tua niki, kemudian sinten malih ada lagi di belakang orang tua orang muda-muda, bocah nom-noman. Nah niki kan bocah nom-noman niki kan dikatakan masa muda adalah bagian dari kegilaan. Nggih, masa muda niku bagian dari kegilaan. Karena apa? Sing jenenge wong nom kan nggih banyak perilakunya yang kegila-gilaan. Nggih mboten? Nganggo klambi be wong nom nggih, klambi bener-bener diseweki kenene. Dengkule diseweki, kathok maksud nggih. Kan kok Mbak? Sing jenenge bagian-bagian kegilaan niku nggih. Kemudian apa meneh? Ya banyaklah perilaku-perilaku niki. Lah sehingga belum sempat beribadah mati di masa muda. Besok pemuda-pemuda sing belum sempat ngibadah meninggal dunia dalam kondisi seperti itu. Maksudnya nggih, ora rajin ibadah wingi wis disebutaken 7 golongan. Satu di antaranya yang masuk perlindungan Allah niku para pemuda yang tumbuh hidupnya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi para pemuda yang belum sempat beribadah kemudian meninggal dunia niki kelak dikumpulkan bareng-bareng dadi siji. Wong nom-nom kumpul dadi siji mlaku nang gurine wong sing
tua-tua. Lah, kira-kira golongan yang ketiga sinten niku Bapak-bapak Ibu? Pertama wong tua-tua, burine wong tua wong nom-nom. Kemudian ketiga sinten niku? Kira-kira sinten Bapak-bapak Ibu? Ya orang ngerti nggih wong sing ngaji kula. Maka yang di belakang kemudian niku kelompok para wanita semua, Bu. Sing paling buri ke wong wadon. Tapi anu arep pada mlebu maring neraka. Jadi wong tua-tua dhisit, bocah-bocah nom, kemudian wong wadon, tapi udu jamaah Baitul Hamid nggih. Iki ibunya wong solehah-solehah kabeh ya, Bu. Allahumma amin. Mlebu surga ya, Bu, besok ya, Bu. Karo bapaknya ya, Bu. Karo anak-anaknya ya, Bu. Karo keluargane Allahumma. Dikiring ketika dikiring arep menuju neraka niki. Konon ceritanya begitu sudah di dekat apa niku? Wis perek karo neraka. Apa yang terjadi? Ketika mereka sudah dekat dengan pintu neraka, apa yang terjadi? Maka ngomong maning karo Zabaniyah, amhiluna wahai Zabaniyah. Bahasa nerakane wis keton, arep pada nyemplung budi cemplung niku. Maka kemudian bahasa sepuluh nerakane mereka mengatakan, wahai Zabaniyah, tunggu sebentar. Lakone Zabaniyah, arep ngapa maning sih kon nunggu maning? Mereka mengatakan, wahai Zabaniyah, sebelum aku masuk neraka, izinkanlah aku menangis. Kemudian Zabaniyah bagaimana? Wahai Allah, niki wong wis pada barak maring neraka, tapi dicemplungaken malah pada jaluk ditangguhkan disit kepengin mandek sedela jere. Istilah sebentar aja mlebu disit arep ngapa sih nyong kepengin tak nangis disit. Nggo ngapa nangis kat niku nggih? Aku akan menangis menyesali dirinya sendiri. Maka meminta pada Allah, wahai Allah, ini para penghuni neraka minta waktu sebentar untuk menangis menyesali dirinya sendiri. Maka apa kata Allah? Wahai Zabaniyah, berikan izin, biarlah mereka menangis untuk menangisi diri sendiri. Maka kemudian setelah diberi seperti itu, mereka menangisi. Aduh, berilah mereka barang sebentar saja untuk menangisi diri sendiri. Kemudian mereka pada nangis ngiru-ngiru. Aduh, belum menyesal dan lain sebagainya. Bahkan anak sing kepengin nyung ngerti ya mien dadi lemah baik, anak maning nyung mien ngerti ya dadi suket baik, ngerti ya mien nyung nang dunia dadi kewan baik disembelih wis rampung urusane. Niku kados niku. Niki ketika mau dimasukkan ke dalam neraka. Niku sudah disebutkan dalam surat Ngamayat Tasa'alun nggih. Kados niku nggih. Apal mboten surat Ngamayat Tasa'alun? Inna anzarnakum adzaban qariba wa yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafiruna ya laitani kuntu turaba. Niki. Niku artinya napa bapak-bapak ibu-ibu? Orang ngerti maning? Akeh sing orang ngerti dadi angel. Wong golek kudu ngaji. Maka niku ucapane wong sing arep mlebu neraka dia mengatakan yauma yandurul mar'u ma qaddamat yadah, pada saat orang-orang seseorang sedang menunggu, mereka teringat apa-apa yang sudah pernah dilakukan di dunia. Niki pada saat tadi cemplungan neraka, mereka teringat tentang apa-apa yang sudah dilakukan di dunia. Duh, menyesal. Kenapa nyomien kon salat subuh ora gelem, kon salat duhur ora gelem, nyong kon melu ngaji ora gelem, nyong kon bareng-bareng karo wong sing saleh-saleh pun ora gelem. Bahkan aku sengit banget krungu adzan, aku sengit banget karena wong pengajian, aku sengit banget karena wong santri-santri pada maring masjid. Mereka akan menyesali seperti itu, penyesalan. Kemudian apa sesakan? Aduh ya Allah,
ngerti ya kados niki nyong miyen iki nang dunya dadi lembah bae kula pun aman. Mereka mengatakan, ya laitani kuntu turaba, wahai Allah, seandainya dulu aku itu ketika di dunia jadi lemah bae. Enggane nyong miyen dadi karena niki peristiwa dalam masalah hari kiamat niku kados niku dahsyat. Mereka menyesal sing pada kafir-kafir kufur-kufur menentang Islam sinang dunia tukang ngenyeki wong Islam nggih. Lah niki kan iki zamane kaya mbok sing viral nggih. Dadi Islam ukur nggo bahan ecek-ecekan bae. Kados niku. Lah niki besok menyesalnya sangat luar biasa lah niki. Besok kados niku wong-wong Yahudi, wong Nasrani, para pendosa, wong musyrik, para penghina Islam niku besok arti cemplungan neraka niku ngajoge sungguh sangat luar biasa. Lah niki kados niku nek wis kados niku kepripun? Lah niki kan banyak ayat-ayat Al-Qur'an. Nggih, salah satu di antara dalam surat Tabarokalladzi niku dikatakan idza ulqiya fiha fauzun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Niki dalam surat Al-Mulk nggih. Ngerti artinya apa ora? Ngertos artinya mboten? Nah iki sing dadi masalah lah niki. Wong akeh sing ora ngerti dadi kita niki sok ayem-ayem bae ngene nggih. Coba ngerti dengan betul-betul serius di dalam memahami agama Islam. Kadang-kadang wis tak kamaring masjid ana pengajian kaya menyingkiri pengajian nggih. Apa ngaji? Kados niku niki menyesalnya besok luar biasa lah. Sing ngaji wong kae. Sing ngaji kok wong kae niku pada bae karo ngene agamane nggih. Karena apa sing diterangna kan masalah Islam nggih. Wonten mboten wong ngaji bahas sing kudu masalah Islam. Lah niki kula berusaha ngaji yang bahas tentang Islam niki nggih. Dan dikatakan pada saat mereka mau dicemplungkan, ulqiyah itu artinya dicemplungkan. Kepada saat mereka para penghuni neraka arep dicemplungkan neraka, maka bertanyalah para penjaga pintu neraka, mengatakan apa yang dikatakan? Alam ya'tikum nadhir. Kenapa kalian semua pada mlebu neraka? Neraka kan panas. Neraka niku sangat dahsyat, kok kenapa kalian semua pada masuk neraka? Lah niki. Apakah di dunia tidak ada orang yang memberi peringatan kepadamu apa nang dunia milangka pengajian? Ana apa ora? Wonten mboten, Pak? Apakah nang dunia niku ora ana wong memberi peringatan? Wonten mboten wong memberi peringatan? Niki adanya pengajian niki nggih memberi peringatan. Jawabannya mereka apa? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazalallahu min syai'in antum illa takdzibun. Mereka mengatakan janjane miyen lagi kula teng dunya ya wong sing aweh peringatan kathah. Berjumatan 1 minggu sekali ya khotibnya sudah memberi peringatan agar bertakwa. Kan kajiku nggih, barang siapa yang bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan mendapatkan keberuntungan yang sangat agung. Kan tiap hari Jumat dikatakan niku nggih. Gini mboten? Ittaqullah, bertakwalah kalian semua. Kan kata niku disebutkan kon pada takwa. Wa may yuti'illaha, dan barang siapa yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, faqad faza fauzan nadima, maka dia sungguh akan mendapatkan keberuntungan yang sangat besar. Janjane tiap minggu ya ana wong aweh peringatan. Ora kur niku tok janjane teng sebelah kula ya ana masjid. Ngger tiap minggu isuk-isuk gue didatangkan orang-orang supaya memberi peringatan. Mbok kula ge aweh peringatan iki, Mbok. Gini mboten? Nah, kula tekan ngene ora kon cerita soal nyambut gawean apa kepriwe ora. Kula maring mriki kon nerangna soal lali. Nek gemien sing nerangna niku para nabi, nggih mboten? Karena nabi sudah meninggal dunia diteruskan oleh para ulama yang besar-besar. Katiku nggih niku mien wong seniki jamane jenengan ya diterangna nang
udu ulama besar-besar, tapi iki ustad kampung kados kula niki. Ya kula cilik-cilikane mbok lagi memberi peringatan, Mbok. Gini mboten? Lha maka besok mengatakan apa? Janjane ya yang memberi peringatan anak cuman nyong bae sing ora gelem. Bahkan aku mendustakan anak pengajian, etak-etak orang jane ngerti nang kene pengajian. Lah etak-etak orang ngerti lah. Jane wis ngerti tiap Jumat nang kene diumumna besok pagi ada napa pengajian setelah sholat subuh, datangilah pada saat napa subuhan mingguan apa etok-etok ora jar-jar sing kayak aman-aman saja. Besok itu dikatakan jane ya ana wong memberi peringatan. Alasane wong ora tekan iku macam-macam, ora cocok karo ustadz lah, ora cocok karo masjid lah, ora cocok karo takmire lah, ora cocok karo niki. Niki alasan menungsa, alasan sing menipu diri niku kados niku. Wong arep ngaji pendetak terhalang gara-gara yang ora seneng karo minggu lah. Lah niki. Nang dunya akeh sing tertipu kados niku bapak-bapak. Nyong arep ora maring melu-melu ngaji nang ngaji pisan domong. Lah nasi kaya kowe dadi ora ngaji. Mulane wong ibadah iki sing lurus mawon diomong ora diomong niate napa mengingat keadaane kados niki besok. Aja gara-gara kecentok setitik akhirnya menggok. Lah niki. Kan akeh menungsa sing isi punya sikap seperti niku nggih bapak-bapak Ibu. Rajin adzan pete domong setitik adane mok sing member dirungokna lah. Ngesuk dadi ora adzan. Mutung seneng resiki masjid pedalang sing malam-malam diomong kene ngene iki kotor. Jare resiki dina-dina kotor baduh jam ngesuk nyomoh lah maning. Jadi wong sing kados niki mbase kugine sangat luar biasa. Wong ngger ibadah temenan iku ora peduli seperti niku. Ngono mbok ngomong apa benang wong ngono nyong ora peduli omongan orang. Tapi aku beribadah karena ingin mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Jadi tukang adzan ora apik suarane adzan bae. Karena apa? Arep ngenten-enteni sing suarane merdu, nglengking-nglengking dirungokna kepenak wong tau mung masjid ora. Ingene gelem mari masjid tapi wis komat. Kan isi bermanfaat walaupun golek adzan mungkin suarane orang genah, orang main, tapi ngene tekane gasik. Kan sing dilihat manfaatnya. Karena apa? Orang yang adzan niki duwe ganjaran sebanyak orang yang mendatangi sholatnya niki. Jenengan kalah karo tukang adzan niku. Sinten niku sing adzan? Mas Wahyu niku. Mas Wahyu wis uli ganjaran sholat dewek, tambahi sing jamaah wong pira piye, lanange pira wadone. Jadi sholatnya sepisan ganjarane. Kados niku mulane Rasulullah itu pernah mengatakan lau ya'lamun nasi fin nida, seandainya mereka manusia ngerti ganjarannya tukang adzan, mereka akan berebut adzan. Cuman orang disebut ganjarannya apa sih dan niki cuman besok gede banget. Cuman dalam kitabnya ini niku hikmah wong adzan niku pertama seluruh makhluk Allah yang terlewati suara adzan. As-salatu khairum minan naum. Kiye anu Masjid Baitul Hamid engene dirungokna krungu tekan ndi kiye? Hah? Sangat putung krungu. Lah, maka keseluruhan makhluk sing terlewati seruan adzan iku mendoakan wong sing ngagi adzan. Sing terlewati pohon-pohonan, hewan, iwak, napa mawon nggih, panjenengan. Ya Allah, berikanlah ampunan kepada orang yang sedang adzan. Ya Allah, beri ampunan kepada orang yang sedang adzan. Niku kados niku Pak, ganjaran itu kan adzan. Mumpung karena sing teka akeh ulih ganjaran maning ditambahi seakeh-akeh wong sing malah tukang adzan karo imame ganjarane gede. Tukang adzan nih kan apa?
Sing tukang adzan wis adzan, wis qomat, imame ora teka. Niku. Bahkan kadang-kadang tukang adzan wis adzan dewek, qomat dewek, ngimami. Ya borong niki. Lah niki subhanallah ganjaran tukang adzan niki. Seandainya manusia itu tahu betapa hebatnya ganjarannya tukang adzan, pasti mereka akan bahkan dalam hadis ini mengenai yaumil hisab dikiring ke arah mahsyar, napa niku? Inna atwalan nasi unuqan fi yaumil qiyamah, sesungguhnya nggih, yang paling panjang lehernya kelak di hari kiamat al-muadinun adalah mereka tukang adzan pada hari kiamat. Pada saat air keringat tergenang gleger nggih, akeh wong sing tenggelam, tukang adzan gulune di bawah maning. Dadi ora tenggelam niki. Nah, karena tukang adzan kan tukang narik-narik gulune nggih. Ayo langsung. Kados niku. Lah niki dadi ganjaran akeh banget adzan niki. Lah niki subhanallah. Jadi adzan niku kados niku nggih, ora usah golek sing suarane main, sing sregep mawon. Golek wong sing sregep mawon, golek sing suarane main lho. Ya kayak wong suara main tapi kena wis main suarane ora teka. Lah niku kados niku. Lah wong sing suarane main ora usah nyacat. Oh, kok suarane main ora adzan lah dheweke sing main ora gelem adzan. Salah sapa kowe. Dadi karena wong nyacat tukang adzan keke dheweke sing dosa karena apa? Lah dheweke sing suarane main ora adzan lho niki. Lah niki kisah para penghuni neraka niku menangis menyesali dirinya sendiri. Aduh ya Allah, maka mereka akan mengatakan jane ya ana wong memberi peringatan, ana pengajian, cuman kula mawon sing ora gelem. Jadi kalau niki nggih Bapak-bapak Ibu, kadang-kadang teng atine menungsa niku nggarana pengajian memang betul-betul ora seneng. Nggih, atine niku pengen mola aja kesuwen yang sedurunge pada mapan ngajinya dulu ngadisit dan nyongor. Tapi kan atine niku bisikat niku setane. Dan niki maka alangkah hebatnya orang yang berteguh hati niku dalam bersemangat beribadah. Kamu mah diniati nyong tek kamari masjid subuhan nyong arep melu. Kan besok ganjarane sing gedene napa niku? Nek jenengan kepen dimudana jalan surga kan Rasulullah sudah mengatakan, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu tariqan ilal jannah." Barang siapa yang melangkahkan kakinya menuju majelis ilmu, maka Allah akan memudahkan langkahnya menuju surganya Allah Subhanahu. Jadi wong mendatangi majelis ilmu niku ganjarane dikepenakna dalane mlebu napa Pak Bu? Surga. Jadi pada saat wamtazul yauma ayyuhal mujrimun, menyingkirlah pada hari ini wahai orang-orang yang jahat dari orang-orang yang soleh, menjadi golongan wong sing soleh menempuh jalan yang kanan. Kan kados niku Allahumma amin. Niki karep dengan jare kepen terus lah yang ngajine kayak kiye. Niki surat Yasin dikatakan inna likulli syai'in qalban. Sesungguhnya setiap sesuatu itu ada hatinya. Wa inna qalbal Qur'ani suratu Yasin. Dan sesungguhnya hatinya Al-Qur'an itu adalah surat Yasin. Jadi Yasin itu merupakan hatinya Al-Qur'an. Karena apa? Di dalam surat Yasin itu sesungguhnya komplit banget ceritanya. Tentang mulai dari keimanan, soal ibadah sampai kepada soal akhirat. Setelah berpisah, mereka nangis, dicemplungna neraka plang-plung. Sebelum dicemplungna, Allah berfirman lagi, Alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan